Olu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. And he is now going to propose to change the National Key Points Act. Umphandi nzulu wabucala umnumzana Paul O'Sullivan utyhole wayesakuba ngumkomishinala jikelele wamapolisa umfi uJackie Selebi ngokufaka ifuthe ngaphakathi kwi-ANC ukuququzelela ukuba kuthathe ulawulo lokhuseleko kwizikhululo zenqwelomoya kumkhosi wokhuselo lufakwe phantsi kwamapolisa. I had no interest to start mentioning this name now, but I'm forced to. Mr. Ngeza ran with the remuneration model. Intloko yemiba yezabasebenzi enqunyanyisiweyo yasekuruleni uLinda Xasheka ukhusela umsebenzi wakhe kwicandelo lenkonzo zoluntu exelela ikomishoni yophando kaMadlanga ukuba umqela wakhe uyazithethela. Kumlo ochasene nempatho gadala lesekelwe kwisini kuza kubanjwa itumente yezamanqindi eyaziwa ngokuba lidabi lothando ePitoli ngomgqibelo ukuxhobisa uluntu ngale meko. Bhodani Mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga sikuphakela indaba kweli jelo singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Umphandi nzulu wabucala umnumzana Paul O'Sullivan utyhole wayesakuba ngumkomishinala jikelele wamapolisa umfi uJackie Selebi ngokufaka ifuthe ngaphakathi kwi-ANC ukuququzelela ukuba kuthathwe ulawulo lokhuseleko kwizikhululo zenqwelomoya kumkhosi wokhuselo lufakwe phantsi kwamapolisa. Umnumzana O'Sullivan ukuthethe oku kwikomiti yesikhawu yepalamente ephanda izityholo zolwaphulo-mthetho nobutshijo lwemapoliseni nakwingalo yomthetho ngokubanzi. Sisihlandlo sesibini umnumzana O'Sullivan ebuyela kule komiti yesikhawu yepalamente wajijiliza weza kwinyanga epheleyo yaze inkqubo yokumamela ubungqina bakhe nokujikwa-jikwa kwakhe ngemibuzo yahlehliswa emva kokuba wakhala ngentlungu emqolo. Kubungqina bakhe namhlanje utyhole umfi uJackie Selebi ngokufaka ifuthe kwi-ANC lokuba kushenxiswe ulawulo lokhuseleko lwezikhululo zenqwelomoya emajonini lufakwe phantsi kwamapolisa esithi umnumzana Selebi waqala ngokubamba intlanganiso ngalomba engayidizanga intlanganiso wabanayo nosomaqhuzu we-Airports Company South Africa. I was informed, I think 2 days later, that the Commissioner of Police wanted an urgent meeting with me. Instead of Jackie Selebi turning up for the meeting, Andre Price turned up in place of Jackie Selebi. And when I asked where is Jackie Selebi because he called the meeting, I was informed that he's in a meeting with the CEO of AXA. So there were 2 meetings going on at the same time in parallel. And I said, oh, but so what is the purpose of the meeting if Jackie Selebi is not coming here? And Andre Price informed me that he will be here shortly, but you know he's a member of the NEC, of the ANC. I said, no, I didn't know that. He said, well, he is a member of the NEC of the ANC. And he is now going to propose to change the National Key Points Act with a view to removing the responsibility, the reporting line for the National Key Points Act from the South African National Defence Force to the South African Police Service. Uthe izikhululo zenqwelomoya zingumhlaba olukhuseleko lwesizwe. Usaqhuba umnumzana O'Sullivan nobungqina kule komiti yesikhawu yepalamente ephanda izityholo zobudladlunge ubutshijolo nolwaphulo-mthetho ngaphakathi kwinkonzo yesipolisa nakwingalo yomthetho ngokubanzi kweli ezenziwa ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi kwinkomfa nonondaba ngoJulayi nyaka enye. Intloko yemiba yezabasebenzi enqunyanyisiweyo yasekuruleni uLinda Xasheka ukhusela umsebenzi wakhe kwicandelo lenkonzo zoluntu exelela ikomishoni yophando kaMadlanga ukuba kwangethuba esebenzela isixeko saseGauteng umsebenzi kwanomqela wakhe uyazithethela waba negalelo elimandla kuzinziso loqoqosho kwisixeko ngokufanayo nasekuruleni.
Amazwi kaNkosikazi Xasheka avela ngethuba enika bungqina kule komishoni esithi igalelo lakhe liyakhabana nezitholo zothile abamtyabe kanje ngesingcoli kule komishoni. I had no interest to start mentioning this name now, but I'm forced to. Mr. Nxiza ran with the remuneration model. The intention at the time was the remuneration model, it will cost the city around 100 million. By the time the process was concluded, it costed the city more than 400 and something million, almost $500 million. The current city manager, Mr. Kagiso Lerotle, reported this to Dr. Mashas. The challenges of this, it meant that the city now must embark on a moratorium. Uthi wafikela kwimeko embi kumasipala waseGuruleni inkqubo yokuzalisa izikhewu yayithatha ithuba elingapha konyaka kodwa phambi kokuba akhonjwe umnyango le nkqubo yayiseyithatha inyanga ezintathu kwaye esebenzela kwezimbini. I was encountered with challenges from the time I was acting in the labor relations space. One of the matters, there's about four I'll mention, I won't mention a lot, there's a lot. It was the Germiston Pension Fund. Commissioners, you might know about this. We had lockdown issues, Commissioner Khumalo. And at that time, Ekurhuleni was expected to pay more than 100 million for the pension not performing. Uxasheka uphantsi konqunyanyiswa kulandela isindululo sebhunga likamasipala kwaye ujamelene namatyala aquka ukuziphatha gwenxa kwanokuphanza ukuthatha uxanduva kulawulo lwaseGuruleni. Obebhala kwindaba ze-SABC ndinguNdimphiwe Gift Nongqotho ndiseGauteng. Kwisidlo sasekuseni esibanjwa ngumphathiswa wezimali rhoqo emva kwentetho yohlahlo lwabiwo-mali umnumzana Enoch Godongwana uxelele onondaba ukuba kubonakala kukho umnyinyiva ngokuphethelene noqoqosho lweli. Ukukhula koqoqosho, utyalo-mali, ukuvula amathuba engqesho nokugqithiswa kweenkonzo imiba engundoqo ekhankanyiweyo ngexa bekushukuxwa iimpembelelo zohlahlo lwabiwo-mali eKapa. Kambe ke kuqhwatyelwe izandla ityala likarhulumente elizinzileyo nokukhuphe uMzantsi Afrika kuluhlu lokudodobala koqoqosho okokuqala ngqa kwiminyaka eli-17. For the first time in 17 years, government debt is stabilizing. Never have we been happy to hear a line of stabilizing as we did. And South Africa has exited the grey list. Kananjalo umphathiswa wezezimali weli ubalule iintsika ezingundoqo ezine ezithatyathelwe ingqalelo kuhlahlo lwabiwo-mali esithi eyokuqala kukuzinza koqoqosho. Lo gama uhlabele mgama ngelibalula inguqu kumasebe ukuthi xhaxhe umgangatho ukuthatyathwa koxanduva ngamagosa ukuza nenkqubela phambili ngokubanzi de ukungqina oko wenza umzekelo ngemigudu yolwabiwo-mali oluhlahlelwe yi-Eskom. We've had an environment where over a decade and a half trying to fix an institution, Eskom, not fix power to the grid. Those are two distinct things. And the structural reforms are trying to fix power to the grid and also fix Eskom. We put 254 billion rand on Eskom precisely because we wanted to fix the lights, but it's doing structural reforms at the same time. Kambe ke intsika yesithathu ayigxininisileyo kaGodongwana ziziseko zophuhliso esithi zenza zibe lula iinkqubo zogqithiso lweenkonzo. Ukanti ke uqukumbele ngelithi okaGodongwana baza kuthi gqolo nokusebenzisana ukuqinisekisa umthamo woqoqosho lweli utsala utyalo-mali kwicandelo labucala nangaphandle. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba ze-SABC. Thank you so much. Thank you.
Ukanti uNondyebo kazwelonke uqaphele ukuba ukuhluma koqoqosho kuncedwe indlela imali esetyenziswa ngayo ngabemi beli emva kokuhliswa kwefuthe lamandla emali kunye nezinga lenzala yemali kwakunye nokumiselwa kohlengahlengiso kweenkqubo zotshintsho. Urhulumente uphakamise isiseko semigaqo-mali esiza kuqinisa uqoqosho nesiza kucaciswa kwingxelo yenkqubo yohlolo-mali eza kwenziwa ekukekeleni kwalo nyaka. Ukatandalazise ukuba nangona uhlolo-mali olwenziwe ngoku lugqithele kwimfuno le sele yaba yindlela yamkelekileyo yokumisela okulindeleyo kwezezimali. The question refers to whether there are infections or anything. The answer is no. The second point I want to make is that in the speech, we're making it absolutely clear that we're in a process of consultation, both with Cabinet, Parliament, and the public at large. You will recall that the team published a document on fiscal anchors. And we're going to take the outcome of that to Parliament, once finished with Parliament and consultation, and have Cabinet final decision on it. Unondyebo wesizwe uthi ukunyuka kohlaziyo lwamatyala ukuyokuthi ga ku-78.9% ziziphumo zokwanda kwemboleko mali nangona izinto zincumisa ezimalikeni kwakunye nohlumo lwemveliso yobukhaya kubangelwa kukwehla kwefuthe lamandla emali. So domestically, we borrowed more than we anticipated because of favorable market rates. It's also important to add that over the medium term, we do have a heavier than usual redemption profile. And so when we have an opportunity to borrow a little bit more and keep slightly higher cash balances in order to navigate the tricky redemption profile, we also take advantage of that. Urhulumente uphumelele ukufika kwizinga ebezibekele lona ekuqokeleleni irhafu. Umyinge wohlolo-mali wehlile ukusukela ku-4.8% nobubhengezo kulo nyaka upheleleyo ukuyokuthi ga kumyinge ka-4.5% kulo nyaka mali. Ingcali zilwamkele ngezandla ezishushu ezizibhengezo zohlolo-mali. Abemimeli bangawahlisa amaphaphu emva kwesigqibo sikarhulumente sokuhlehlisa unyuso lwerhafu ngezigidi ezingama-20. Kambe ke abahlawuli berhafu abaphantsi komyinge wemirholo ethile bangalindela utshintsho okokuqala kwiminyaka emibini. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama ulwaphulo-mthetho kunye nenkonzo yesipolisa zibe ngundaba-mlonyeni kwintetho enkulu baphathiswa yaseNtshona Koloni uMnumzana Alan Winde eConville eGeorge. Uthe kusekho umsebenzi omninzi ekufuneka wenziwe ukukhusela uluntu kwaye wabhengeza nezicwangciso zokukhulisa uqoqosho nokuphucula inkonzo kulo lonke iphondo. uWinde ugxininise ngelithi iphondo leNtshona Koloni liphala phambili kudaleni imisebenzi kwaye nentswela-ngqesho ikolona nqanaba lisezantsi kweli phondo. Uyigxeke kabukhali indlela urhulumente kazwelonke yaphatha ngayo amapolisa ecala uhlaziyo olungxamisekileyo. We would like more powers in fighting crime. In the interim, we would fight for more resources to police. They need more resources, and quite frankly, when you go on the ground, they are hugely lacking. And that's why we're not getting convictions. So we at the same time are investing in new projects. So I made some announcements today around fighting crime. I announced we're going to put radar scanners on our roads that will scan the trucks as they go through, so we can pick up firearms or illicit contraband or even child trafficking or human trafficking. Kodwa umbutho we-ANC uthi intetho enkulu baphathiswa ibingenasihlahla waza wongeza ngelithi eminye imiba ebalulekileyo khange iqwalaselwe. And the fundamental issues facing our people, such as crime, the housing backlog, healthcare, were responded to in a very superficial manner. We said before we walked into this venue that the issue facing the 1,600 learners that are unplaced still needs to be addressed. That was not addressed. Amaqela aphikisayo aza kuphendula ngokusesikweni kwingxoxo mpikiswano ngobume bephondo.
Ityala lokubulala ngakumfama wehagu Zakaria Olivia lingene phakathi kwinkundla ephakamileyo yasePolokwane. Abatshutshisi bacele ukuyihlaba imibuzo ingxelo yobungqina nayibhekisele ku-Olivia emva kweentsuku ezimbalwa ebanjiwe ngo-2024. Igqwetha litshotshe entlange lithi le ngxelo zange ifumaneke ngemvume kwaye lityhola ngokuba u-Olivia waxhatshazwa ze wanyanzeliswa ukuba ayityikitye. Iintsalela zamanina amabini uMaria Makgatho noKhutsa Indlovu zafumaneka kwihoki yehagu kwifama kaZakaria Olivia eOnverwacht ngaphandle kwasePolokwane kwinyanga yeThupha ukutsho ngo-August ka-2024. Abatshutshisi baze nengqina elitsha Lieutenant Colonel Ntshengedzeni Mafukaduva. Kambe ke oku kukhokelele ummeli aphendule ngokufaka isicelo setyala etyaleni nethe ijaji echophelele ityala uJane Ngobeni yasivuma. Igqwetha elimele uOlivia lichasene nengqina elitsha ngokubhekisele kwingxelo esiza kudakancwa ngokupheleleyo kwinkundla nelithi yatyikitywa phantsi koxinzelelo noxhatshazo. There's a procedural issue in how the statement was taken. So you've got the statement and how it came to be that such a statement was even, let's call it, drawn up. Kananjalo Lieutenant Mafukaduva uthi uOlivia wayethe tye ezingqondweni ngexesha ivakalisa ingxelo kuye futhi ke wayinikeza le ngxelo kuOlivia ukunqinisisisa ukuba ichanekile kusini na phambi kokuba ayityikitye. No promise was made to Mr. Olivia because while entering the office where I was waiting for him, he was the one who was ready to meet me so that he can provide me with this. Uphando lwakutshanje lweYunivesithi yaseFreystata luveze ukuba imveliso ezisetyenziswa zizigidi zabantu basetyhini eMzantsi Afrika zokuya exesheni zineekhemikhali ezinobungozi neziphazamisa amalungu omzimba. Oku kuvuse inkxalabo malunga nokunyhashwa kwamalungelo abathengi njengoko ezi mveliso zingachazwanga njengezinobungozi. Nangona uphando luvuse umnyele kumanina amaninzi, lukwavule amathuba okwenza utshintsho. Isebe lithi injongo yoluphando kukhusela abathengi kunye nokubakhuthaza ukuba bakhethe iimveliso ngononophelo. Use brands that have been tested internationally. There is that OETEK international testing and use those brands. They still have limits levels of these chemicals in them. We've tested some of them, but they are at very low levels. Kumemelelwe ukuba bonke abachaphazelekayo kuquka urhulumente kunye namacandelo abucala bawuqwalasele lo mba. I'm currently working on trying to get the professors from the University of the Free State onto the ISO committee with us so that they can share their experience and tell us about their study so that we can make real change. iYunivesithi ihlabe ikhwelo lemvisiswano ngelixa abachaphazelekayo besenza unako-nako ukufumana isisombululo. That still is the main aim of our study. And we can't now go and take disposable sanitary pads totally away from the market just because they have some levels of dangerous chemicals, because then you're keeping children off school desks. iYunivesithi yaseFreystata imemelele ukuba kwenziwe uphando oluphangaleleyo. Ithi uphononongo lwayo olulandelayo luza kujolisa kukhuseleko lweemveliso zabantwana. Njengesiqhelo ngeli xesha sinayo intatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani esiza kumngcambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Sandile, sikwamkele. Yeyiphi imiba enkqenkqezayo kumaqonga onxibelelwano namhlanje? Eyona nto bayishukuxa kakhulu abantu yilento ye-budget speech kaMinister of Finance uEnoch Godongwana. Kuyacaca okokuba nokuba ngowuphi na uMinister of Finance okuxhuzula imikhala bawuhlala bengonelisekanga abantu ngale budget ngendlela abayidistributha ngayo Minister of Finance. Abantu abaninzi ke bathetha ngalento ithi bebelindele ukuba lento yale 370 yayifike ngela xesha le COVID-19 iyawuba ayisekho xa kunamhlanje. Into abantu mabathethe lento abantu ke bathi kukho abantu abarun businesses ezincinci already abangayifumaniyo inkxaso mali
bathi ke abantu abaninzi befanele bale mali ke le 370 iya kwaba bantu sele bene businesses already nangona nje beyivuyela ke lanto yokuba abantwana abancinci kunye nabantu abadala noko iyawuthi ithi xhaxhe imali uminister athi abanikeza yona. Okwesibini ke noba uChief Justice Umaya uyahamba ke kule weekend uya eGhana uyofumana i-leadership African Magazine Award. Le award ke ifunyanwa ngabantu abathe baphuma izandla ebukhokhelini. uChief Justice ke uyofumana leyo award abantu bavuyisana naye ngayo. Kokugqibela nokwesithathu ke uzawukhumbula ukuthi ke uMeta une-glasses esizibiza ngokuba zi-smart glasses. Ezi smart glasses into abantu bamasithethe ngazo namhlanje. uMark Zuckerberg ebevele enkundleni yamatyala yase-Amerika apha beyawuthetha ngento ethi kutheni le nto ulutsha lwanamhlanje lu-addicted ku-social media. Ebenxibe ezi glasses ke nale nto siyibiza ngokuba yi-entourage yakhe. Ezi glasses ke noba zirekhoda abantu okanye zenza ii-videos abantu bengakho aware. Into abantu bamakuthethwe ngazo ke namhlanje kukuba ziraiser i-privacy ne-safety issues abantu abangayithandiyo ukuthi ke urekhodwe ube ungayazi loo nto leyo. Bathetha ngezo zinto abantu ke ku-social media. Sibambe ngazibini kwesandi. Camako. Kwezemidlalo kumlo ochasene nempatho gadala lesekelwe kwisini kuza kubanjwa itumente yaziwa ngokuba lidabi lothando ePitoli ngomgqibelo uxhobisa uluntu ngale meko. Le tumente iza kuma ngemilo esixhenxe ophambili ngumlo phakathi koSimangele Hadebe noSibulele Soyibos belwela intshinga ye-WBO African Flyweight. uSimangele Smash Hadebe uza kungena eqongeni ngeliyokubalisa ibali lenzondelelo njengoko elungiselela ukukhusela intshinga yakhe ye-WBO African Flyweight kumlo ojongwe ngapomvu oyinxalenye yetumente enyevulela impatho gadalala esekelwe kwisini. Yena uqala uHadebe lixhoba lempatho dlakadlaka kwaye ukuba inxalenye letumente kuthetha lukhulu kuye. Fight against gender-based violence, against child abuse. I was a victim myself at a very young age, sexually molested, and for that it's more like a big thing for me, a big deal for me, and I'm grateful for the opportunity for Fighters Club Promotion for putting me on the bill and actually to be representing that and also to speak out. uHadebe uzaqhubisana nongenamava kangako uSibulele Suboy waseNtshona Koloni onemilo emine kuphela igameni lakhe kwinqanaba lompondo zihlanjiwe. Desibane kwakhona kamnandi into zakuthi